Puag thaum ces txiv laus xya tus ntxhais, caij xya lub nkoj mus nrhiav vauv. Thiab txiv plis ua tib tug txiv plis nyob tom kev, ces cov ntxhais tias, Txiv, hnub no peb yuav mus nrhiav vauv, koj yuav kom peb yuav tus zoo li cas ne? Nej mus nrhiav vauv ces leej twg los rau nej lub nkoj ntxeev tiaj hlo muaj qau muaj noob qes ces lam yuav xwb mas. Yog koj hais li ces yuav li koj hais. Tus hlob nkoj sai zim lawm, thiab txiv plis tib plhaw rau hauv muab ntxeev tiaj hlo saib yog thiab txiv plis. Tsov tom niag plis nqa huv dab nqaij no cawv los thaiv kuv kev thiab ncig kuv yim cuaj tais kua zaub, yuj sim tom ntug kev nrov rhev lawm. Tej lawm xya tus ntxhais ces tus lawv qab ces rau tus hlob ces mus yuav tau rau tus txiv suav, ho tus ntxhais nkauj ntxawm ces txog tom ntug zos ces niag txiv hais li ntawd rau ces thiab txiv plis dhia dhia los tib plhaw rau hauv nkuaj, lub nkoj ces muab ntxeev tiaj hlo saib na, yog tus txiv plis noob qes nws vias. Hab, kuv txiv tias yog cov hlob tsis yuav no kom kuv lam yuav niag txiv plis no. Leej twg los hauv kuv lub nkoj no yog yog kuv no, kuv lam yuav niag no soj. Yuav teb txiv plis coj los, los txog tsev ces no cov hlob los txog ces ib leeg ib tug txiv suav, ib leeg ib tug txiv suav coj los txog ces yawm txiv tias, Nej rau tus vauv hlob, nej los nrog kuv nyob nej ua kuv cov vauv. Nej mus yuav, nej mus ua kom tau ib lub tsev rau nram tiaj nrad rau kuv nyob zog. Kuv laus lawm kuv mus ua tsis tau tsev. Rau tus txiv suav mus ua tau peb hnub tau ib lub tsev nplooj tsawb peb cha. Ua yuav los txog mas qhuav qab qhuav tsau, txiv plis nqa qis qis nram tiaj txia kiag ua tib tug npua teb ncaws fab fo ncaws fab fo lub tsev puas tag. Ces tag kis pab me vauv suav nws coj yawm txiv dhia pij pauj mus txog nram tiaj ntuj, tsev vau tag nplooj tsawb ntuag tag. Hab, nej lub tsev cas yuav zoo tas npaum, kuv puas yog ua ib tug nom loj li no es nej tseem ua lub tsev nplooj tsawb ntuag tas npaum no rau kuv nyob xwb a? Ces rov qab mus ua dua. Peb tus rau tus vauv suav rov qab mus ua tau peb hnub, thaiv tau ib lub tsev nruab qaib das thiab vau ib chim, rab vauv plis rov qab ua tau tib tug txiv tsov mus muab tsev dua ntuag tas thiab. Yog tag kis rau tus vauv suav rov qab coj yawm txiv mus txog nrad tsev khaub hlab tas ntuag tas. Hab, kuv twb ua ib tug nom loj cas nej rau tus vauv suav ne ua ob lwm tsev no rau kuv nyob yuav mus ua tsis tau tsev li. Hnub twg los mus txog tsev ntuag tas khaub hlab tas li xwb. Ces tam tseeb tshuav kuv tus vauv plis xwb. Vauv plis, koj sim mus ua seb lawv rau leej lawv twb ua tau koj ua puas ua tau. Vauv plis hais, Txiv, koj xav kom kuv mus ua tau, koj tua ib tug lau qaib kuv noj kom kuv muaj muaj zog rau mas. Yawm txiv tua kiag ib tug lau qaib si nraum cooj coj los rau vauv noj tag nrho. Txiv, koj pw twj ywm, kab ntag tag kis koj mus koj tau tsev nyob no. Vauv plis noj qaib tas ces vauv plis txog nram tiaj ces pob zeb ko tw khiab nkaus rau lub pob zeb loj loj nram tiaj ces sib sib zog rub ces no mus ua zoj ces muab tus ko tw kaus nkaus saum taub hau ces kiv ceev ceev ces ib hmos tag kis mus txog ces tib lub tsev ntsa iab ces tag kis ces vauv plis, Txiv, koj xav mus nyob koj lub tsev nram tiaj, koj kuv nrog kuv mus seb zoo dua koj cov vauv suav li los kuj zoo dua. Tag kis yawm txiv mus txog vauv plis ua tau tib lub tsev cuaj tshooj, txawm tib tug ntaiv mas zoo tsis zoo li, Mus txog nrad ces yawm txiv mas zoo siab tsis zoo, cas nej rau leej vauv na nej yuav mus ua tsis tau ib lub tsev, kuv nyob ob lwm, tsis pab kuv tus vauv plig ib qho kiag. Ces no tus niam, tus ntxhais yuav tus vauv plig tus nkauj ntxawm, ces mus ua tau ib lub tsev rau nkawd nyob, nkawd nyob nkawd. Ces ntxawm txawm hais tias, Txiv plig, koj txawj mus qhib wb lub qhov rooj tag, koj mus qhib wb lub qhov rooj tag ces kuv tsis tau yuav koj na. Hais tau peb hnub, hais tau peb hnub ces txiv plig hais, heev khav tas npaum kuv no, yeej tsis muaj neeg ua cas tau rau kuv na, kuv mus qhib ntxawm lub qhov rooj tag saib zoo li cas. Nkag qis qis mus nram qhov rooj tag tuaj sab nraud tib tau tib nrau qhov rooj tag qhib plho. Tag kis ces ntxawm mus tom tiaj ces cua tshuab ces ya lees tau ib daim ntawv los poob ib lub pob zeb, ib daim ntawv nyob hauv lub pob zeb ces poob nthav, los plhawj poob nthav los rau ntxawm ces tawm plho ces tawm plaws daim ntawv los. Muab twm tsuag tas no ces tsis tau lauj, los ziab koob yam tas ces txiv plig lauj, koj tsis yuav kuv hais ces zaum no kuv tsis tau nrog koj nyob lauj, koj sim twm daim ntawv no seb yog ua li cas, kuv twb kom koj txhob mus qhib qhov rooj ne, koj qhib qhov rooj koj seb luag paub los. Es no ze no ces yeej nyuaj wb xwb ntag lauj. Txiv plig hais, twm tsuag tas txiv plig hais, Ua ntxawm, yeej tsis tau nyuaj li na, koj nim no kaj ntug tag kis koj tua ib tug rau qaib rau wb noj, wb noj tas ces kuv mam ua pob zeb pob tsuas thaiv wb xwb tiag. Ua tag kis ces ntxawm tua ib tug qaib rau nkawd noj tas ces txiv plig quaj nrov nrov ces nce rau puag saum roob pob zeb xwb lauj. Ces mus xuas ko tw khiab taub hau ces kiv li lis saum roob pob zeb ces pob zeb pob tsuas ua ntsa thaiv nkawd tas du lug ces no ib chim ces txiv plig los txog ces txiv plig hais, Ntxawm, koj niam ntshai tas npaum ko, kuv twb ua tau vaj tau tsev zoo zoo rau wb nyob khiav nkaum lawm las. Tag kis ces no tub mab tub qhe, txiv plig mus qhib qhov rooj ces deej txog puag tim txiv huab tais ces txiv huab tais tso tub mab tub qhe tuaj xyuas ces caij nees pij pauj tuaj txog ces nkawd khiav nkaum rau nkawd lub tsev zeb tsev tsua lauj. Ces tsis pom ces rov qab mus txog ces nim no txiv huab tais ntxawm thiab txiv plig nkawd khiav nkaum lawm ces huab cua tuaj pom vauv suav lawv nyob pawg lug. Nyob pawg lug ces nim no lawv, Wb kuj tsis yog tus nej ua ntawd tuaj xyuas, tiam sis lawv ces tsis pom lawv tas li as. Tuaj xyuas pom txiv huab tais tus ntxhais nkauj ntxawm hlob. Ces yog li rov qab mus txog ces txiv huab tais no, lawv txiv huab tais tid tus ntxhais nkauj ntxawm hlob ces zoo nkauj tiag tiag lauj, yog niam plig ntag lauj. Yog zoo nkauj npaum koj hais ces peb mus xyuas. Mus xyuas tuaj xyuas ces no nkawd tuaj xyuas ces tuaj pom ces muab txiv huab tais tus no vauv hlob suav no ces muab hu ua tub ntsuag, muab hu ua tub ntsuag ces no tub ntsuag, Koj nim no, nej tos me me, nej rov qab mus tsev, nej mus tsev rau kuv, wb ua neeb kho tsev rau peb hnub tsaus no nej mam tuaj. Peb hnub tsaus mam tuaj ces Txiv tub ntsuag thiab niam ntsuag nkawd ua nag xab nag cua ntaus neev taw tas ces nkawd ya tas rau qaum ntuj ces tuaj nrhiav tsis tau ces tuaj nrhiav tsis tau nkawd ces lawv thiaj li tsis tuaj ces niam plis thiab plis nkawd ces nkawd mus nyob tsev zeb tsev tsua xwb ces niam tais thiab yawm txiv nkawd ces nkawd hais, Wb tseem tshuav peb txwg tub nyab, xav kom neb tuaj ua ib lub tsev rau nkawd nyob no ces neb tuaj ua. Txiv, wb yog niag plis xwb, wb ua tawm twg los wb puas noj qab ces koj kuj kom koj cov vauv Suav ua seb puas tau, yog lawv rau leej tij lawv ua tau ces lawv ua, lawv ua tsis tau ces wb mam los ua mas. Kom rau tus Suav mus ua, tsuas nruab puj rwm mus ua tau peb hnub ces mus ua tau ib lub tsev phem phem ces tub nyab tsis kam nyob ces no vauv plis nkawd mam rov qab mus ua ces yawm txiv mam tua ib tug lau qaib cog rau noj tas yawg mam rov qab mus ua tau ib lub tsev rau nkawd nyob ces nyob nyob ces tau ob peb hnub ces ho tsis xav nyob thiab ces rov qab tag ces vauv plis nkawd ho tsis kam ua thiab lauj, nkawd tsis kam ua ces nkawd lam ua ob lub no xwb ces tsis ua lawm ces wb tsis xav ua ces laj laj ua ces nej lam nyob ob lub no xwb. Ces laj hais xaus me me no xwb seb pom zoo tsis zoo ces kam. Xaus los. Ces li ntawd.